ngasi lamdam sida nisana la halaba khunai ama oiragli inkhalagli banaha kaya ama nisagi ipakte irak naduna leire mamang matam kaya dagi ima singna nisagi khongjang asi changchin duna lakpani adubu ngarang asi sajiwa manung dagi yamlaba yu phare sajiwa dagi thokla aga amuk chaithabilek dagi phare amu hala aga khoigi sajiwa manakta ju dukala ma phama mi isi ro saida ju sisu phare akhoina haijaningli badi sajiwa manung da miyamgi Manipur pumba miyamgi ana layeng sang amasu lairibani sigi manak sida karamaina mayai kabani sa si yolibano yam nangna yon bani aduna yarigai di akhoi ana layeng sang manakta mayai kabani sa yoliba singa che amatta yonbiranu aduga ngasi maksu drak na la halaba khunai ama oiragli sahi tara manga dagina kunthra boki manung da lairiba akhoi gi ichanu pa mayam ama nisana la halle drak na la halle masi yarigai di akhoi gi lengak mapu singna su masi yamna athuba matam da thijin biraga masi gi khongthang ase nisana akhoi lalaba khunai ama oiragli bachi athuba matamda masi yengjanbiyu aduga lamdam sigi magi laikai da lairiba akhoi maira paibi amadi kalap singna su nisagi khongjang achida akhona changjal laiba achida mateng pangbiyu aduga akhoi hojik chathara iba lala sina maram oiraga akhoi khunai londa oiro semi londa oiro loina ba akhoi laikha taraga lairabani sigi maraksida mu nisa yolaga isai su thakani haibegi wakhalo che thadok biyu nisa haibasina ne ma chari ma khakhtang mang banate loina bu imung manung da lairi ba isai su mayam dagi ahal laman mayam je loina manga ibani aduna akhoi khurai konsam lai kai apun banu pilumna makha ta ba khongjang ju changjin jagi gani aduga kana gumba lam dagi lakpa nupa masana sigi lambian sida maram laitana lakpa ju yaroi aduga drug lawba lakpa ju yaroi kari gumba thengnar badi mada maira pai bi myam thengnar badi mada apa pada tholok pa daita kudema nasana pujagadabani aduga akhoi asuguma khongjang asi ju makha tana changsin jagini aduga dukan phami bajingchina chumna dum dukan phambiyu karigi damakta no yu yauriba nisa yauriba aduga karigi damakta no pharmacy ju nataba makhoina pung ama bok amagi matung ani ahumbo thong hanglibagi maram karigino masida kari yoli aduna karigumba akhoi khorai konsam le kai apun banu pilup amadi nongpolenga apun banu pilum na drive chatharapa matamda masida tholapa apa pada daita kudemak yoli bana khoina pugadabni halje media gi thong daijeri